Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. سيجزون ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
Ya Wadud, Ya Majid, Ya Ba'id. Ya Syahid, Ya Haq, Ya Wakil, Ya Qawi, Ya Matin, Ya Wali, Ya Hamid, Ya Musi, Ya Mubrik, Ya Mu'in, Ya Muhyi, Ya Mumit, Ya Hayy, Ya Qayyum, Ya Majid, Ya Majid, Ya Wahid, Ya Ahad, Ya Samad, Ya Qadir, Ya Muqtadir, Ya Muqaddim, Ya Muakhir, Ya Awwal, Ya Akhir, Ya Zahir, Ya Batin, Ya Wali, Ya Muta'al, Ya Qawi, Ya Tawwab, Ya Tawwab, Ya Muntakim, Ya Afu, Ya Rahman, Ya Malikal Mulk Dzul Jalali wal Ikram, Ya Muqsit, Ya Jami', Ya Wali, Ya Mughni, Ya Mani', Ya Allah, Ya Nafi', Ya Nur, Ya Hadi, Ya Badi', Ya Baqi, Ya Waris, Ya Rashid, Ya Sabur, Ya Allah. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul alim. Allahu, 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 Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.